パート2の Whatever のコーナーです。トピックは Over my dead body というフレーズ。うん、Over my dead body? Yes. まあ、すぐ簡単に言えたね、今回は。本当？言えてた？はい。Over my dead body. え、体が死ぬ？ Yes. あ、老化する。で、せっかく。そこまでいかない、そこまでいかない。簡単に言ったら。ただ単に。衰える？死んでる体。うん、dead body ね。It's a dead body, right? Over. Over my dead body, okay? Just keep that in mind. You say to your mom,うん、こっちではあの免許を取れるのは16歳の時から取れるんだけれども、うんはいうん、16歳になって免許取りました、うん、お母さんに Mom,、うん、I have to borrow your car tonight これ Borrow your car 車あ、貸してくれ、yeah. Mom, I have to borrow your car tonight、うん、今夜ね、うん、車貸して使いたい、うんうん、Your mom says、うん、Over my dead body you are 死んでも貸さないそういう感じ。Over my dead body. うん、死んでも貸さない。まあ、よくわかりましたね、これで。はい。シチュエーションとすると、うん、お母さんとか親に、うん誰かに許可をもらうときに、もらって、うんうん、それに絶対ダメって言われたときに、うん、その、うん、Over my dead body というフレーズを使うので、うん、この今挙げてる例は結構お母さんとか親に対して、うん、聞いてることで、親からの、レスポンスが、うん、Over my dead body なんだけども、うんうんうん、Mom, I'm sleeping over at Anthony's tonight. アンソニー連れてきていいって、うん、Sleeping over っていうのは Spend the night. あ、泊めていい。あ、泊めていい。泊まりに行く。泊まりに行くよ。Yeah. So, Mom, まあ、これは16歳の子供だよね。Mom, I'm sleeping over at Anthony's tonight.over my dead body? で、まあ、普通のね、親は言うと思うんだけども、16歳でね、男の人の。Yes. Over my dead body, you are.、ね、私を殺してからやりなさい。はい。まあ、私の許しなしでそんなことは認めないよっていう。まあ、でもまあ、そういう、over my dead body,、うん、dead body っていうのは、まあ、殺す。うん。極端、そういう、すごい強調して、はい、すごい。いうような。あもう死んだ人はもう何も言わないってことでしょ、うん、あ、そういう意味も。うん、私殺してから、うんああ。